Haino hailam sogo khajani takote buku sonono somung channel tini ke tui phajau ka thepung buslei mosodeng sana hanai na hade ekdom thepung buslei kabang ma tabok thepung buslei joraba mosodeng budok je kuno saya wi bahai sana baheda ge tini kha ang mosodeng sanai o thepung buslei kabang mana fighting kan video pa sak rok nai tungni ke nugui manana ang tabuk bono yok nai na hade kaisa yok nani baga ang rei rekha tabuk bono ekdom mufunai ke mo hakeno lolo riri renai ke baisa muno baisa muyang nai siapan bagai jotono lori ri bono mufunai tabo hake na hade khamnani surung ka kisa kisa mo hakeno srapsa por khane bono yogui tong ya kai baisa digi mang khamui thanai siaba hakeno oba hakeno ulta pulta khai yogui phirogui bono mufuna nangnai ta kenno roba hake thengbusle mosden sa sa khangke no rana comment sidi saya khongkai ban nok sai nai di na hade munui thanga ka tabuk tiklai gere na ang kaisa tiklai ri rekha tabuk bono tiklai ka kutung tongsin no bukur khuna na o thepung busle nyong ka tambage hinga kai thanda ka bukur ku gyang ka thepung busle bo togoi no ke peri mangla aban bagai tabuk kutung phla khungna ekdom tiklai ma logi no haya ke thanda ka bukur ku gyang aban bagai na hade mo haike no phla ka jotono khugui na bane kutung tongsini bo thepung busle nyo togoi ke peri narang nai ke to thanda ka ekdom krangai thango bo abo hai na hadi ta kutung bahai na noromai kago ta abano abo haike no na hadi ekdom norom mangi kagai tongo ga abo haike no khugnai na hadi khukka ang odek puila odek no toknai mane thandai haike ang ragi phayo na hadi ko ragna se surung kha ta to haipana tunglulu kho awan jora tongsene no bono togoi keperi narang nangta nge gobang mangkai to kesar banya jene ang odek khaina togoi na kha abo haike togoi na hadi kaisa plate ang lukhlai ke jotono togoi na ba kesa gobang mangkha mo haike no baksa gura khaike baksa kai ba kisa budul khai nara kha mo haike no thogo hnai na nge noro na kha ka ekdom tebo kepek bo khlai mano ta ka bono tabo saito tonoi tabo khai mosorok yok nani bage ang na kha na hadi moso norok busak gobang yok janai abo nongni onusare norok jadi ang khayam suno rekha mosodeng ani je thepung busle nyono sare ang moso rekha ka mono tabo kaham ka yok nai yogui muni se thanga ka moso tiklai si nai na hadi mo hakena khamsi ka ang yogui na kha moso tiklai be ma yagulong ka ang berma renai berma na hadi koto no rekha ang mabri renai berma no koto mabri rekha bono hor kom khaino berma no bo mufunai oba hakena na hadi berma norok gobang sakai gobang reimano kom sakai kom redi nge phla tabo moso bo kutung tongsani no hulna nango ke thanda ka moso bahanya bukur kepe gyango doi aboni bage tabo som roi bono phla hulnai som chamus kuplung no rekha chamus rosongi tam bage nge thepung busle rogo som nangna nango na hadi kutung moso nga kisa hupre rekhaino se kepe gi thama hayang ota haipano kaham ke bono kepe re hulnai kayang berma bo nai khyang kai berma bo baisa digi mungkha tabu phirogi renai berma eben jat ka ham norom khai munu na hadi mo haike no bono phirogi renai phirogi baisa digi to mungkha tabu tai baisa digi mufunai berma no bo kari khimne na hadi musu mungkha yang tai baisa digi bo abo haike no bono tabu tiklai sinai horop khai na hadi tiklai ke ekdom kaham kai no motom mangi tongkha tabu berma no bo phla rui hulnai moso hulbai ke no tak berma bo hulnai ke yang berma hului tong sani ke na hadi ang banta ready khaijak banta rui thepung busle mosodeng sakate sana ko kri thokmani ekdom banta blai nang sui toni kha kaham kai no tabu gorobo ri se tok sinai berma ro hulbai ke kaham kai ke tak banta blai ri sinai banta blai no bo tok nai jate joto jaga no bini butui nangnani bagai ke mosowo jotono butui nangbai nai bantani ke tai thepung busle yo bul khang ke jotono banta bahai moto mangi nai ekdom mosodeng thoknai aban bage ang kono pias riya kono risum riya banta angkai no jotesto na hadi ang kaisa batio na kha tabo na hadi obo kepek khanya ang togoi na kha tabo mosono thepung busle jaga re sinai o jaga re sinai na hadi tabo khai obo hake bul sinai nge kaisa koimung norok ni thani norok jodi no ani channel ko talangai tongkhai noro ani channel no subscribe khairi di tai ani video no like di tai share khai di nong ni friends tai family rong no norok ni hamjama belai no nango sugno hambai
Nahadi ang yak banyo ba haikeno jotono bulbai khe mosono kaham ke bulnani bagui yak banyo rekharo propo norok nangkai keran chai angke norok nangkai tui kisapa no rui bului nai mano ka angkai reya keran banyo thogo nahadi mo haike jotono bului nabai khe motom jib tongka banta bahai ekdom mosodeng kothok tabuk nogo muya ondro songjak tong angkai to thengbusili mosodeng bai angkai tai sana ko korei mayok pungsa chai mano haike norok dail lok phano songjak tong angkai dail rugui nadi thengbusili mosodeng abo bani mayok pungsa chai mano hai di ba angkai chini chamung ke chini tibra sani ke belai na kelai tini ni bage seneng siteng hambai.